Horas samanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy pamorahok kita di pangaradiota, di jamita nanang si patol hasota, manang si paradiota, di pertangyangan, songoninang di jamita, di ganup minggu. Di video on na yang patol hason nami tu hita pikiran nami, na mungkin boy mangurupi di pangaradiota, tu jamita di pesta Paskah na parjolo tanggal 31 Maret 2024 ima di Huriatta Turpuk Sian Jesaya bindu 25 ayat onom sahat ro di ayat sia songonoma di dok disi. Jadi padirion ni Jehovah sebaut ma disaluhut bangso sada haruan di dolokon, haruan natal mis, haruan sian tuak anggur naung leling, sian sipanganon na hojal, sian akka anggur na galia na pita. Dungi pasision nama di dolokon, hire-hire na hinupupan tu saluhut akka bangso dohot pakup-kupi na hinupupon tu saluhut akka parbegu. Berduton nama hamatean, saleleng-leleng na jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasa buhi jala pada on nama haurahon ni bangsona di sandok tanoon ainunga Jehovah mandoki. Olat nima sahat na amanginang dukta kasu cara hami jala hupa husor hami turpuhon na parjulu di pikiran nami barita lasni roha manang evangelium do na wina bagahon ni panurirang Jesaya tu bangso Israel di tiki di guari mon proto Jesaya na parjulu ima sian bindu sada sahak rodi tulpulusia termasuk matur puktaon napa poson rohani bangsoi asa mananda debata pargugu naso hatudusan asa unang mabiar nasida asa gabitu debata nasida mapurus unang tu bangso na asing baga-bagaon sada baga-bagalas ni roha namar tudu-tudu doon molidok baga-baga tuari naneng ro jalan namar lapatan doi di ari i di si di baga-bagahon ima taringot tulas ni roha naso hasuhatan dengan bahasa ni debata asi ni roha ni debata tu bangsona dohot tu sudi bangso di portibion dang hasuhatan holong ni rohana laho panguluhon dohot mangalehon las ni roha disaluhut bangso di bangsona gabe to gihononna tu haruan bolon tu pesta na balga sada baga-baga na arga doon di tiki di situasi ni bangso Israel asa takas musi di tanda nasida debata parholong rohai ibana do haporusan jala di bagasan ibana do dapot las ni roha imana parculu sia turpuk taon napaduahon tung takas do di turpuk taon di togihok kita laho marnida dengan bahasa ni Jehovah dakolat tu bangsoi alai tu saluhut bangso di portibion naing paluaonna lehononna nadumenggan yang terbaik dia berikan walau manusia jarang sekali memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Sekali lagi dalam teks ini kita melihat bahwa Tuhan mempersiapkan dan akan memberikan dan juga telah memberikan segala yang terbaik bagi umat manusia, bagi bangsa-bangsa di dunia. Sekalipun manusia itu tidak memberikan yang terbaik, tidak menunjukkan kesetiaannya, selalu memberontak, tetapi Tuhan tidak pernah berhenti memberikan yang terbaik. Nadumenggan dole hononna pesta haruan bolon nanaing pasahatonna. Mulu taboan tu pesta Paskah. Ahabe nadumenggan sian haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Danga dong be.
Kebangkitan Kristus adalah satu-satunya yang terbaik, hadiah yang paling besar dari Tuhan kita. Ima sada baga-baga dihaluaon ni saluhut jolma na porsea di ibana. Asada potan hanguluan saliling ni lelengna. Napatuluhon diturpuk tahun idaw tamahuaso ni debata namana luhon hamatean. Dohot panguluhon pakirimon naim baru. Ditiki dang masa dope holan baga-baga dope maradopon bangsa Israel alai debatado namandok satu kepastian bila Tuhan berbicara, sebab firman Tuhan tidak pernah kembali kepadanya. Ikon saut dui nang peditiki idang dope saut alai baga-bagai panguluhon pakirimon naim baru di bagasan rohani nasida debatado namandok porsea mahamu didok do diturpuk tahun debata namandok Tuhan yang berbicara, Tuhan semesta alam. Jala didok do gudang di surat ni Apostol Paulus di Timoteus do adong dotong nang di Ibrani bahwa pengharapan kita bukan pengharapan palsu dalam tanda kutip. Pengharapan kita didasarkan pada kebenaran firman Tuhan. Pengharapan kita terwujud pada masa ini tuhita di bagasan Kristus Yesus ma barita olo polopon namar pesta dosa luhut na ro tu Yesus Kristus mar pesta haruan bolon dosa luhut nama mestahon haheheon ni Tuhan Yesus Kristus ala nunga dilehon hanguluan naim baru nunga ditaluhon hamatean apusan nama ilu-ilu arsak dohot sude biar ni roha dinamandala ni ngulu ala nunga hehe Kristus jala ibana rap dohot tita mandalani pardalanan ningulu si ganopari. Nunga talu hamatean. Nunga talu huaso ni haholomon. Ditogiho kita tu hanguluan saliling nilelengna di bagasan Yesus Kristus. Atong ditrupuhon naing maingotota. Nadumenggan sian saluhut nunga dipasahat debata tu hita. Ima mudar dohot pamatang ni Tuhan Yesus Kristus. Naung tajalo di namarulaon nabadia hita. Nunga tajalo hadiah terbesar nadumenggan ima haheheon ni Kristus Yesus namanaluhon hamatean. Atong paposon roha maon di hita. Paposon haporsiota laho mandalani ngulu siganopari. Gabedohonot sama jalan serta Yesus, jalan sertanya berdalan mahita di bagasan lasni roha enu ngatalu hamatean dang namandok nasodong arsak alaisa da barita lasni roha di haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Kita memiliki harapan bahwa maut pun telah dikalahkan. Jangankan kesusahan hidup setiap hari, bahkan maut yang tersulit sekalipun nunga ditaluhon Tuhan Yesus Kristus. Melalui berita kebangkitan itu kita sungguh-sungguh bersuka cita karena maut pun telah dikalahkan dan menjadi satu jaminan penyertaan Tuhan dalam hidup kita setiap hari. Maka bersuka cita akan keselamatan. Marpesta mahita haruan bolon, marpesta lasni roha, jala ingok ma nunga dilehon debata tu portibion nadu menggan sian saluhut patuduhon holong ni rohana ima Tuhan Yesus Kristus naung monang maralohon hamateani marlas ni roha mahita saluhutna selamat Paskah bangkit senantiasa pengharapan dan sukacita. Sekali lagi selamat Paskah.